Cɔal i̱ ti ŋa̱r kɛ kɔn ŋa̱r i̱ täämɛ kɔn män. Thilɛ gua̱a̱th mi bäkɛ raar thi̱n go̱lä bäkɛ raar pua̱ny ni kɔn. Thilɛ ram mi kä rëët kɛ jɛ mi kulɛ ŋa̱r kɛ ji̱n täämɛ. Kä ŋäc raan ɛ wä nɛnɛ ji̱n la tuuk wä bi jɛ kɛ nyal ki̱n kuɛn. Pi̱w cɛ ran mi cɛ i̱ la duɔ̱ɔ̱r ɛ nyal a luäŋ ji̱. Nyam mi go̱o̱ru mi ciɛ lo̱ jiäk. Cɛ lo̱c ciëndiɛn ca wä duäc. Cɛ gatdu cɛ wä rɔm ba cɔl i̱ lo̱. Kɛ lo̱k ëëdan ëë ci lo̱k man. Gat ɛmɔ ɛ jɛn gat ɛnan dɔ̱ŋ la Kuoth yɛ la wä rɔm ëëdan. Bɛ gaatku diaal tëë kɔn tëë ci wä nhɔ. Bɛ kɛ wä jakä useless kɛn gaat ɛ diaal ɛ tɔ̱ bi wä pɛl jɛn ɛ gat ëëdan ëë dɔ̱ŋ ci man lɔ. Bɛ wä gat mi tëëk mi ti̱i̱t mi bi Kuoth ɛ ka̱m jɛ mi bi Kuoth ɛ kulɛ wä nyuɔ̱th ji̱. Ɛn ɣöö ciek i̱ jiäk ëëdan ëë ci lo̱k kɛ jɛn gatdɛ kɛɛl. Ɛ jɛn gatdɛ nɛmɛ tämɛ cia kɔlɛ kä jɛn ɛmɛ cia thiɔlɛ kä jɛn ɛmɛ ci bɛ luɔr iri kä mɛ naan dɔ̱ŋ ci jek. Mi lar yɛ mi lätdɛ ni dhɔl tin kɔn la dhɔl nuäärä mi cärkɛ nɛmɛ. Ca jiɛ ɣöö nɛnɛ ba nyiee manikiɛn ba kɛ ŋa̱r ŋa̱r. A dhɔl nuäärä. Ɛ nyiee manikiɛn ŋa̱r kɛ ŋa̱r. Ɛ käth a di̱t kä dhɔl nuäärä kɛ ɣöö min ba la̱r kɛ ɛ kɛn nyiee manikiɛn kɛ manikiɛn. Bɛ ja̱l kɛ raan. Tämɛ min te kɔn thi̱n ɔ. Thilɛ ɣöö cɛ i̱ tim. Tiɛm kɛ ji̱ kɛ tet thilɛ ɣöö ci cäŋdu cop ba cäŋdu jakä cup kɛ tet. Ti ri kɛ ti la nak kɛ na mɛt ci la ŋari kɛ nya̱a̱ wur mi dap kɛ gua̱n kä te gaat mani. Ni wal ni cäŋ nuäärä. Lum nyal mi ca wä jiɛ cɛ nyal cɛ yieen laŋ cɛ yieen lok thia̱a̱y. Tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ jɛ ba duɔ̱c bi wä ker thäc. Ɛ gaat mani nyal. Mi ciɛ li̱w tekɛ kɛ rac kɛ gaat mani nyal kɛ wä gaŋkɛ ni nyimandiɛn ca dundiɛn bi ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ känɛ ben kɛ wɛy na nɔŋ la bek ran. Kɛ ti la te thi̱n nyin nyiet kɛ ti la nak kɛ na mɛ ran. Mi ku yɛn nyiee muɔrä kun abuse tiɛɛdɛ lia̱a̱ di̱i̱t mɛ ɣöö di̱i̱t kɛ kɛn di cär kɛn tɔ̱rɔ. Ji̱n min naan in dɔ̱ŋ ku yi thur ciɛ wä bi nyam ɔ biɛ wä no̱o̱ŋ piny kä laydɛ. I̱ bi lɔcdɛ cuɔ wä jiɛk kɛ ɣöö ciek ɛmɔ kɔc puɔ̱ny mi duŋ thiin la kuɛ ɛ ɣa̱a̱m ciɛ jɛn go̱ri. I̱ bi stress nyam ɔ ba rɔ̱diɛn wä rɛɛ because of you. Ɛ ji̱n i̱ dɔl ini tok. But riɛk jälɛ ji̱. Mɛn na dɔ̱ŋ bä la̱r yɛn ji̱ kum cɔal a luɔk ni luɔk ti thap thap ti ci mɔ kɛ luɔk ti kɔn dɔ̱ŋ dee luɔk. Gaat mi a ji̱n wä ba guaar nyiet ti tiɛn ba kä rɛp. Ba kä tɔ̱ɔ̱c kɛ tɔ̱ɔ̱c mi ji̱ bi raan to̱o̱ nhɔk wä na raan bɛ raan wä record. Bɛ telephone a wä kɔat gua̱a̱t ɛmɛ yɛ kɔat thi̱n ɛ kɛ ɣöö i̱ bɛ nyam ɛ kulɛ wä jiäk ɛ jɛ yɔɔk kɛ ɣöö jiɛn wut mi lɛl jɛ nɔ wut mi useless mi ŋäc jɛ ɣöö ca dee nhɔk nyier mi kɛn mi ciek ɛ nɔm lɛl. Cɛ rɔɔdɛ lɛl la ɣöö nɛnɛ guiyɛ ni nyamɔ jɛn na nɔŋ la lay kä jɛ cɛ rɔɔd cɛ ba laŋdɛ cɛ ŋäth. Kuëy lɛ guiyɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ wä näni nyaar ram dɔ̱ŋ. Ciɛ ram mi gɔaa ram mɔ ji̱ ram mɔ mi cɛ tuɔɔk kä ji̱ bi la bɛ la very hard kɛ ji̱ ɣöö dɔ̱ŋ bi ram mi dɔ̱diɛn bi nyɔk kɛ jɛ kɛ wun mi thil thick ret. A cäŋ gɔaa ɛ linyɛ wun diaal kä thilɛ mi tɔ̱ wɛ rɛy lɔaacdɛ mi bi kulɛ ŋäc ɛ ɣöö ɛ wut. Wut ɛmɔ thilɛ nyam la nhɔc ɛmɛ ran. Ɛ cäŋ ɛ balaŋ mi di̱i̱t cäŋ lenyɛ wun i̱ tin diaal in kɔn in jäl kɛ jɛ kɛɛl kɛ bol. Wun mi thilɛ mɔ tɔ̱wɛ. Ruac ni jɛn kɔp ɛ cäŋ cä nyɛ ŋa̱t cä yɛ go̱o̱r ɛ cä nyɛ ŋa̱t cä yɛ go̱o̱r ni nyɛ ŋa̱t mi cäŋ ŋäc jɛ ɣöö go̱o̱r la biri cäŋ ca i̱ ben thiec ɛn duɔ̱ɔ̱r i̱ nyɛ ŋa̱t i̱. Ta̱a̱ mia te jɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r ŋäni duɔ̱ɔ̱r nhɔk yɛrɛ bä wa wun i̱ ŋuɔ mɔ mi dɔ̱ŋ den i̱ kulɛ tuɔɔk ni jɛ kä ŋäc jɛ dɔ̱ŋ cikɛ tin kɛ 2 years. Bɛ tɛ̈. Ko tɔrɔ cikɛ nyin wuni. Lakin nɔmɔ ba la̱r yɛn dhɔl Gambɛl, you guys be careful. Gambɛl ɛ jɛ rɛɛdan kɔn nuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Lakin ci kɔn bi la̱r ni ti jiäk jiäk thi̱n kɔn dee kɔn kɛ ji̱ tɛɛr ŋuan. Ci kɔn rɔ̱dan bi lɛ bi moc kɛ tɛɛr ala kɔn ko nɔmɔ bɛ kɔn näk. Jiäkɛ nɔmɔ dɔ̱ŋ dee luɔyɛ yɛn young people li kɔn kui̱ yɛn life. Mi cɔal i̱ puɔ̱ny ciek cä rɛ puɔ̱ny nyumuɔr ji̱n mi ti kɛ nyumuɔr. Ca puɔ̱nydɛ ca wä lɛp raar ɛ ram mi dɔ̱diɛn mi tekɛ nyumandɛ lɔcdu tɛth. Ɛn di rɔɔdu thop kɛ kui̱ nyumuɔr kɛ nyumuɔr i̱ wäl. Kä la lar kɛ jɛ nyal i̱ toc. Thilɛ nyam i̱ a cam duɔ̱ɔ̱r thilɛ. Cäŋ ya ruet kɛ nhiam bi ta̱a̱c mi gɔaa bɛ ben. Bɛ tekɛ wun mi gɔaa mi bɛ jiäk. Mi bɛ mi gɔaa mi cär kɛ mɛ danɛ känɛ jiäk mi dan yɛ nyɔk kɛ jiäk kɛ jɛ nyumuɔr mɔ. Ca nyaatdɛ kuɛn ɛ yäŋ ca nööŋ ni puɔ̱th nyaatdɛ cɛ dee mɛ kän ɛ cɛ däman cɛ yɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Nyalɛ mi gɔaa ci mi la ŋa̱r kɛ na. Min la̱r yɛ yɛn kua̱r kɔn la sultani wei. Yɛn ɛ kɛ kɛ ŋa̱t mi yɛ cop kä jɛn däär ji̱ amɔ la̱t la̱t yɛn yɛn ɛ kɛ. Gat mi cia jiɛl a ɣöö cɛ nyal cɛ poth. Gat mi cia jiɛl ɣöö nɛnɛ cɛ nyal cɛ rɛp. Yɛn a kɛ. Ɛ jɛn ɛna nɔŋ bikɔn luäk bikɛ kulɛ dual. Kɔ mi cɔal i̱ teenager ci easy. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ mëë dan ɣöö la thuk kɔn ɛ kɛ ko̱ri kärɔɔdan rɛy tɔ̱rä mi thil ram thieci. Ɛ jɛn ɛ luäk kɔn ɛn tämɛ ro̱o̱l ɛmɛ thuɔ̱k kɛ sitting room ɛ ci easy. Ɛ kueer mi di̱i̱t. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kuenɛ kɛ kɛ. Yɛn ciɛ mani nyiet ruacɛ kɛ nyiekun kä yɛn nyiet ɛ kɛ mi bä la̱r yɛ. Ji̱n nyal ɛ ɣöö ci rɔɔdu jakä ci ciɛ muɔɔri cikɛ liŋ. Ciɛ jɛn la turu dee nyimaar kä nyaadä kɛ ɣöö ta̱a̱kɛ ti dee dieth rɛydun. Nyimaar kä nyaadä ɛn ɣöö ci ciɛ muɔɔri cikɛ liŋ ciɛ turu kä ji̱. Ala tëk pa tëër mi naan ci cia kac thi̱n i̱ tɛkɛ diit ti cakɛ. Kɛ kui̱ kä ti jiäk jiäk ti ce̱tkɛ in te rɔ̱ i̱ bia kä wä dɔny. Ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ no̱o̱ŋ rik ti diaal i̱ ti kärɔɔdu. Go̱rɛ jɛ ɣöö you guy liɛŋɛ diethkun bi cieŋkun bikɛ gɔw, cieŋkun cikɛ bi gɔw. Kɔn diethdu bi yɔm mi kuɛ wä känɛ ci liŋ ɛ cɛ yi ku päl. Ŋot ɛ mi wi̱i̱ wi̱i̱ car bi riɛk biɛ wä nyɔc jɛ. Tiekɛ mi wa yɛ puɔth kɛn cɔwkun i̱ ca yɛ päl thi̱n kɛn muɔɔrikun kɛn go̱rikun. Ɛn te mi ci wee wi̱i̱ kä jɛ ku yɛn buut kɛɛl i̱ ciaŋ ɛ lät yɛn ti ca liŋ. Ŋot ɛ run mi wee wä tekɛ mi cɛ di wä dɔ̱ŋ tëë wun wä bɛc ji̱ go̱lä bɛ yi wä käp kɛ jɛn mi ciek ɛn ɔm ci gɔaa ni wä liŋ i̱ cie muɔɔri. Kɔ ba yi kulɛ gaŋ kɛn bikɛ la protection du mi ca yi pal wi̱c carɛ ca wä nyaa ŋa̱t mi la la̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ bɛ tɛɛr i̱ ko̱r kɛ na guayɛ ben gua̱th cɔɔni kɛ wäärä. Ba lɛl ŋu gat mi gat mi ya pal thi̱n kɛ li̱w ɛn tɛk mi ci wi̱c jɛ la wayɛ contribute kä nyam mi luth rɔɔdɛ kä luth ɛ cie mani. A kän cie mani jɛ pi̱em piny. Mi tëëkɛ riɛk mi cär kɛn ɛmɛ mi ci jek. La cie mani jɛ la naŋ la serious kɛ ci na ŋar kɛ nyɛr. Ba jiö cäŋ cie tuayɛ cie inɔ. Kɛ dɔŋ ji̱n go̱o̱rɛ mi no̱o̱ŋ ji̱ kä wä biɛ record la wä technology cɛ bäk kɛ biɛ nyiekun ŋar ŋar garɛ. Liɛŋɛ wɛy ɛn dɔŋ nyuɔ̱th kɛ technology. Nyamdan ciɛ nyamdä yɛn la nyuuth. Ɛ cäŋ cia ŋa̱c ɣöö tɛk kɔ mi ci tuɔɔk kä jɛn dho̱o̱l ɛmɔ, ɛn dho̱o̱l i̱ cikɛ poth. Dee yɛn go̱o̱ri jɛn yɛn diaal ɛ bia käp yɛn diaal. Ɛ bia la̱th kä sijin. Kä ba luk kɛ ŋuɔ̱t. Thilɛ mi dee social media nööŋ thi̱n. Thilɛ encouragement ti ba bä la̱t kä social media. Tëë social media mi jɛn ci nyin kɔn ŋa̱r ŋa̱r. Kɔn tem ci ni diaal la responsible kɛ ji̱n ji̱ ram in ci duun no̱o̱ŋ kä social media. Kua mi gɔaa bɛ bä te nɛy ti bä tekä a gɛn jɛn ɔmɔ. Kua mi jiääk bɛ bä tekɛ nɛy ti ba rɔ̱diɛn bɛ lɛl i̱ luɔk ji̱. Gua̱a̱th mi cieŋ ni rom thilɛ mi dɔ̱ŋ dee yɛ rom ɛ tëë social media nɔmɔ. Go̱o̱nɛ ɣöö banɛ tëë cieŋ banɛ jɛ mat kä tëë social media. Mi ji̱n nyam mi kuɛn kɛ ji̱ ca kuɛn kä social media kɛ ji̱n ti cie muɔɔri. Okay. Thilɛ ram mi bä na bi luk kä jɛn social media ba bi liŋ ni kɛ ba tok dɔl kɛ kɛ jɛn 1 week mi bɛ thuɔ̱k. Wä lɛny jɛn thil buar bɛ pɛ. Mɛn bä encourage kɛ jɛ ji̱n nyam mi tɔt. Cɛ ciötdu cɛ ni gɔr. Ciötdu ciɛn a go̱r wä bä reveal. Kä ciɛn a go̱r bä wä bä ciötdu bä mention. Kä cä position in ledi kä Nuɔr community bä ciɛn a go̱r wä bä talk about it lɔŋ. Min an dɔ̱ŋ bä la̱r ji̱. Päri ɛ ko mëë dan la jɛn a baŋ. Diri kɔt wi̱c jiath thilɛ ji̱ thilɛ tik mi ci la̱th. Diri kɔt nhial kä tɛn ɛ i̱ te piny. Päri jɛ nɔ. Min daan nɔŋ bä la̱r ilɛ ni ɛn wi̱i̱du. Ɛ nyieth kɛnɛ iliak ɛnɛ mɛ te na thi̱n. A ram mi ŋäc jɛ ɣöö thilɛ nyam i̱ cie ji̱ mi derɛ wä jɛ. Kä ŋäc jɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ yɛ lo̱k any time kɛ dɔ̱ŋ cie guiy la thɛy man. Ɛ jɛn wɛ tɔ ciek ɛ tɔrɔ lat kɛ ciötdu. A ram mi thɛy man a ram mi cärä kɛn ɔmɔ. Naŋɛ nɔnɔ. A ji̱n nyam mi tɔt. Puɔ̱nydu nɔmɔ. Community mi di̱i̱t jathin. Gaat kua̱r thi̱n. Wut mi bi ben thi̱n kɛn nyiɛ diaal la ti la jutɔ. Ciɛ ji̱n wut in kuɛɛr raan la wä raan tuɔɔk. Okay, ɛŋu mi ci te baŋ a dɔ̱ŋ ca ji̱n lumdu mëë dan ɛ dɔ̱ŋ tok yɛn ciaŋ yɛn ɛ jɛ. Ɛ jɛn ci wä kuɛn. Tɛkɛ nyam mi la tek lum kä ba kuɛn ɛ wut dɔ̱diɛn kä cɛ ila wee pen dap kä cɛ wut mi la wee pen nhowdɛ. Min go̱o̱r wä bi ŋa̱c ɛ gɔaa. Cukɛ car kɛn ti cärkɛ ti̱ti̱ ti̱ti̱ kɛ ka̱a̱cni kɛn diaal. Kä cu latdu min lätdi ni wän cu i̱ päl. Position mi gɔaa ti thi̱n kɔn nɛy diaal kä ni i̱ guiy la ɣä tëë mi jiee mi ci la̱t. La tuɔɔkɛ tɔ̱rɔ̱ ko̱o̱m mi ciɛ ro̱l social media ŋa̱t dee wä ŋa̱cni kɛ. Niɛŋ kä section dhɔaarun pa̱nyɛ la yɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ ca dee wä ŋa̱cni jɛ. Ɛ ɣöö ŋu ci tuɔɔkä ji̱ thilɛ. Dee yɛ ŋa̱cni nyiee muɔɔr mi tëë nyam mi mäthdu mi ciɛ la̱rɛ dee yɛn cu lat kɛ cia nyiɛt. Thilɛ nɛy ti dɔ̱ŋ dee involve thi̱n ɛ kayɛ social media mi ca yi̱. Mi la̱r ji̱. Ji̱n nyaadä mi tɔt ciɛ ji̱n gurä mi tɔt ciɛ ji̱n gurgurä dä mi tɔt. Ji̱, don't worry. Ŋuɛ̈ni kɔ ka thi̱n. We love you. Thilɛ mi ci dui̱r. Ram mi la kaltan jɛ ram mi lät mi cä kɛ nɔm kɛ kui̱du. Kɛ ɣöö nɛ pɛl ji̱ nhɔk ni ji̱. Nhök ɛ göl. Mi ci raan i̱ lim kɛ nhök. Bi lɔcdu bɛ bath jɛn in kual a wa ka wa̱i̱ni ca na bi lem. Ɛ cäŋ ca i̱ wä dieth gatdɛ, ca i̱ wä dieth gatdɛ wun mi cia kɔn da̱k. Ca i̱ luk. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö love is blind. Ɛ ɣöö kɛ nɛy ti thilɛ kɛ sɛn. Thilɛ kɛ nhök, kɛ nuɔ̱ɔ̱ri, nhök thilɛ jɛn. Thilɛ kɛ mi cɔl i̱ nhök. A ji̱n suffering ɛn te na thi̱n i̱ wä. Min la̱rä ji̱ don't worry about min tuɔɔk. Don't worry ba nɛy ti kɔn wa encourage kä puɔ̱thni ba thok duɔ̱ɔ̱r la nhial wa ka̱a̱cni la̱r. Ɛŋa mi kän wä kɛ jɛn through ta̱a̱mɔ. Kɛn ga̱ri diaal i̱ daap kä ti. Kuan go̱o̱ri jɛ ɛn ciɛk. Bi gat bɛ kulɛ wä ben ley rawan. Thil ram mi kä rëët kɛ yɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Kä kɛn nɛy diaal a cɛ ram mi yar kɛ na. Nɔmɔ jɛ na nɔŋ bä la̱r ji̱. Ɛ encouragement dä kɛ ji̱. Ɛŋä ram mi la tekɛ pec. Thilɛ mi go̱o̱rä wä bä ciɛɛr kä nyin kut ti ca lat. Kä thilɛ mi go̱o̱rä wä bä ciöt ri biɛl kɛ jɛ kɛ thilɛ ŋä mi naŋ kä thil. But bä encourage ji̱n nyaadä. Ji̱n nyɛ community käda. Wut ɛ yär ji̱ wut community käda. Bä jiö ciɛ thɔɔn ɔm ci lɛl ɛ duer. Kä yɛn dhɔl ni ɛ rɔɔdun. Ni ɛ rɔ nyin nyiet kɛ ti la nak kɛ nak. Nyiet mɔrkun ci lɔcdun mi ci lɔcdiɛn tɛth kɛ yɛ thil mi gɔaa mi bia jɛ. Kɛ ci nyal bi yar i̱ bi wä wee wi̱i̱ päl. Lotdɛ ni ŋu ji̱n ti kɛ muɔɔr kä ti kɛ nyiee muɔɔr. Min ci lät kä nyaa ŋa̱t inɔ mi wa ilät kä nyi muɔɔr run bi lɔcdu tɛth. Nɔmɔ mi bi den ɛ community dan palɛ jɛ. Jiɛkɛ ni kä guaarɛ tiɛn ni kä guaarɛ tɔɔrɛ dan. Ɛ ca rɛp ɛ dhɔl dan ma kɛl ɛ duerɛ nɔmɔ ca ila latkɛ. Mi tëëkɛ ram kɛl mi ci ca̱r mi jiee mi ciek kɛ nɔmɔ ca̱r mi ran la tɛth dhɔlɛ. Ba kulɛ wä dhɔl nhakɛ ni ko̱ tëë ti la tɛɛr kɛ ti la lueekɛ ni rɔ̱kɛ kɛ. Kɔ yɛn dhɔl cieŋ a tɔ̱ la jäl yɛn kɛɛl. Mi tëëkɛ mi jiee mi cia dee car tëë nya mi cia nɛn mi jäl kɛ rɛy tɔ̱rä. Dɔ̱ŋ cɛ tëë ram mi ci ca̱r mi jiee ben rɛydɛ kä dhɔlkun tɔ̱. Bɛ tekɛ mukthul dhol mi mukthul rɛydiɛn kɛn dhɔl tɔ̱ kɛ jɛ jiön ɛ wä ciɛ ruac mi gɔaa ŋu. Mi nyieyni kɔn ŋäcɛ pi̱emnɛ ni yɛ banɛ jɛ duec bɛ wä wi̱i̱ kɛ wi̱i̱. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi thiap kɛ go̱lä puɔ̱nydu. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi jäl i̱ wi̱c carɛ nɛ ci jäl thilɛ ji̱ cië muɔɔrɛ. Ti kɛ cië muɔɔr ti guɛy kɛ ji̱. Kä in mi dɔ̱ŋ mi tuɔɔk kä ji̱ walɛ mi ken i̱ mat kɛ raan. Bɛ riɛw mi di̱i̱t bɛ wä nööŋ kä community dɔ̱diɛn. Rɔ̱kɛ ti la ti thi̱n. Go̱rɛ wä biɛ car kä community dan, community kɛ yɛn. La wa wec la ja rɔ ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Mi li̱w yɛn i̱ ciaŋ cia thom rɔɔdun kɛ kui̱diɛn kɛ nyiee muɔɔri kɛ muɔɔrikun. Tɔ rɔ ŋän bakɛ luɔc yɛn ŋuanɛ. Mi li̱w yɛn kä Libya tämɛ, li̱w yɛn kä ɣöö nɛnɛ ŋän mi ci Kuoth mi cɛ ŋän a gua̱a̱m gɔaa. Derɛ wä tekɛ mi dɔ̱ŋ dee lat kä dhɔra. Derɛ wä tekɛ gaat kä ti dee rɔm, kä dee ciɛ maari dee kɛ wä lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ŋän i̱ jɛn wä yɛn nä dup thaar anan la jäl yɛn thi̱n kɛ ciökun. Li̱w yɛn kɛ rɛw, li̱w yɛn kɛ buɔth, kä bia leni wä li̱w kɛ ciaŋ mi jiääk rɛy ro̱o̱r ɛmɔ. Mi ruut yɛn kɛ kɛ rit kɛ diaal ti ci wecdan jiɛ. Ɛŋu kɛ kui̱ yɛn wec lɛ yar, wec yɛn ri yɛnɛ. Tëëkɛ wec mi la päl kɛ rɛw, bia jiɛɛn kä ŋuɔ̱t ɛ bia wä luny thi̱n. Kɛ ruun mi wee wä gɔaa kɛ wi̱i̱ ti diaal ya päl bia kɛ wä biöör. Ɛŋu jak yɛ rɔɔdun kä ba yɛ käth. Te rɔɔk guɛyɛ kɛ cu nyal nhɔk i̱ kɛ wä biɛ yar. Mi ciɛ go̱o̱r ɛ yɛn tëëkɛ ti ŋäci kä jɛ. Kɛ ɣöö ciɛ lo̱k already pälɛ ba lɛ wä jiɛ ram nhɔk jɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ bieyni la te ram kɛ quality dɛ min gɔ̱rɛ. Deri yɛ kɔk kä mi ciɛ bɛ lo̱k ciɛ dɔ̱ŋ cɛ ben riɛl puɔ̱ny deri yɛ bɛ ka̱m ram mi dɔ̱diɛn derɛ wä tɛth luaac kä jɛ ram mi ci ka̱m jɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ tɛk kä nɔmɔ mi ci go̱o̱r pälɛ. Nɔmɔ ŋän dɔ̱ŋ ba luee kɔn kä community dan ci lɔcdɛ cɛ jiɛl ŋän green tɔ la cɛ ca kap cɔŋ. Bay dhiec mɛ kɛɛliw ka̱n mɛ ben thi̱n. Ta̱a̱ kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä family da ti. Ca ŋä jakä very slow kä ti diaal lat kɛ ti. Ŋä yɛn ŋä ɣöö jiakä lɔ̱ŋ kä jɛn green tɔ la cɛ thin 2013. Ɛ jɛn ɛ la ruacä. Thin ni green tɔ la cɛ kä ka̱n ɛ pal. In ni mi lat kɛ kä community la riet thi̱n. But yɛn i̱ diaal in kɔn in dɔ̱ŋ ruac, thank you. Kä yɛn i̱ diaal in kɔn dɔ̱ŋ ciɛ yɛn ŋä ɣöö ŋum tuɔɔk kä ŋä. Mɛ cä la very slow wun ɛn kä ti diaal lat kɛ ti. Time for everything. In ca lar ɛ Jesus. Nɔmɔ ba lar yɛ. But nɛmɛ cɛ yiëë kä cɛ kɛ yar ɛlɔ. Kɛ ɣöö ni mëë cä guiy ni kä nyamɛ duŋ ti̱i̱t ɛ dan. Ɛ ca rɛ bɛ dhɔl da̱ŋ bäkɛl ti la gaat nuäärä. Cɛ rɔɔdɛ nyɔk kä nyamɛ tɛ dho̱l nuäärä mi kut tin kɔn dɔ̱ŋ ca la̱t kamädiɛn kɛnɛ jɛ. I̱ bɛ kɛ bɛ ciɛ naath kɛ ɣöö ba nyamɔ kulɛ jakä ba ka̱m piny rɛy ciɛ ŋä mi gɔaa tɛ thi̱n. Ɛ duerɛ nɔmɔ kä yɛn gaat. Kɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö ba thuɔ̱k ba lat. Cuarɛ nyiekun cuarɛ kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ jɛn ɣöö yɛn kua̱r Gambɛl cuarɛ lun luɔ̱ɔ̱k ti thap thap ti ma̱a̱ yɛn i̱ cieŋ. Ma̱a̱ yɛn luk yɛn i̱ luɔ̱ɔ̱k community kä ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti ci kɛn kɔn dɔ̱ŋ di luk. Ti ri kɛ kɛ luɔ̱ɔ̱k ti kɔn la naŋ kɛ serious. Ti ri kɛ ti la da̱k wec kä kɛ ti la näk na kärɔ̱diɛn. Cuarɛ cieŋ ni kɛ bɛl ɛ kɛ ruac ni baaŋ der yɛn i̱ na kɛ ti muɔ̱ny muɔ̱ny. Ti ri kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ la dee naŋ kä kap bɛl ɛ puc ɛ dee na yɛn thi̱n. Young people yɛn ɛ kɛ kɛ kɛn cikɛ confuse. Mi cia wä guic yɛn kɛ ni kä ruac dan dɔ̱ŋ la ruac kɛ la guic yɛn kɛ wä gaat ti cikɛ normal. Muɔ̱r ro̱l ka wac dee kä kual kä mɔ la cɔl i̱ counseling kɛn diaal kulu. Kɛ wä ba guic wä ba community ba yar mi wee wä kɛn ca wi̱diɛn kam dɔ̱ŋ. Gat kɔn go̱r kɛ luɔ̱k ni kä ruac la ruac kɛ mi cia wä kui̱ yɛn attention pay. Dee yɛn kɛ jiɛl a wä kɛn kɛ nɛy ti go̱r kɛ luɔ̱k lɔ. Yɛn nɛy ti diaal kɔn in dɔ̱ŋ ti raan kɛ ŋuɛ̈ni dhɔrɛ ti kɛ nyier juut ciëndu. Please pay attention kɛ kɛn gaat tɔ ni dhɔru. Kɛ ji̱n moc yɛn wä gɔw yɛn ciɛ nyɛ ŋa̱t tɔ yɛ ciɛ yɛn ji̱ gɔl ŋuut tɔ. Bi ji̱ gɔl ŋuut tɔ ba ciandun dɔp, bi ji̱ gɔl ŋuut tɔ ciandun dɔp bi cia ŋuut gɔal ben kä community dan. Ɛnɔ tëë bɛcɛ kä diaal. Rɛwdun ɣöö yɛn i̱ ti kɔn dɔ̱ŋ ka̱p kɛ community ni wal kɛɛliw. Community yan kɛ jɛ kɛ ɣöö ba na tit. Mu ji̱n kuäär community ciɛ nhɔk ɣöö bi community lätdikä tit members ni ku. Okay, members ni kɛ ti la cieŋ i̱ cär kɛ kɛ gaat ku. Mi tëëkɛ ram mi tëëkɛ mi ci ŋɔ̱ŋ. Kä bɛ känɛ la wä ci cuŋ kɛɛl kɛ jɛ a ram ɔ bɛ tekɛ question. Rɛwdun ɣöö nɛy tin diaal kɔn dɔ̱ŋ ci da̱k kɛ cɔwkiɛn tin ruam kɛ gaat ala kɛn. Mi ci cɔwdu ji̱ ram mi naan dɔ̱ŋ ci da̱k mi ciɛ kuäär community kä mi ciɛ wä jɛ. Ba i̱ duäc i̱ jɛn community mɔ kɛɛliw ɛŋu luɔt kɛn ɔ. Kä nɛy diaal ro̱ŋ kä jɛn community mɔ. Tɔ̱rɔ̱ bec kɛ lɔ̱ŋ kä community dan mi ci kɔn kɛ pay attention jiäkä. Kɛ ɣöö cieŋ ci tekɛ riɛw thilɛ way a ɣɔn mi ba riɛwdu naŋ raar kɛ jɛ kɛ ɣöö ram mi naan dɔ̱ŋ la naŋ ri naŋ raar bɛ lat ɣöö ŋa̱ mɛ tëëkɛ mi ŋɔ̱ŋ jɛ. Ɛ jɛ ram mi naan dɔ̱ŋ tëëkɛ i̱ ti̱ti̱ rɛy lɔcdɛ kɛ ji̱. Cɛ i̱ go̱r ɣöö bɛ mäc kä lɛdu bɛ wä ka̱m na dɔ̱ŋ derɛ lo̱ te nɛɛku ti nhɔakä ji̱. Ti dɔ̱ŋ dee ilɛ bä ka̱m dɔɔn kä mi naan ŋɔ̱ŋ ji̱. Tɔ̱rɔ̱ kɛ ti da̱k kɛ community dan mi cia kɛ guic. Ciek kɛ cäŋ cia da̱k min bä la̱r yɛ today. Kä tɛkɛ gaat kɛ ji̱. Number one, gaŋ stress kɛ ɣöö yɔ̱ŋ ɛmɛ bi yɔ̱ŋ kɛ jɛ rɛy duëël bi gaat ku yɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl to̱. Kɛ ɣöö thilɛ jiɔam mi gɔaa mi ba nɛn kä mandiɛn. Thilɛ ruac mi gɔaa mi ba jiäk kä mandiɛn. Mandiɛn ɛ thaat ni ciaŋ. Mɛn ɛ gaat ɛ tɔ̱ bikɛ la thaat. Go̱rɛ ɣöö ji̱n wun wärä nɔmɔ. Ci la däk ɛ ciekdu. Mi tëëkɛ mi guiyi ɛn ɣöö ŋɔ̱ŋ jɛ ciek ɛmɔ. Kä guiyi jɛ la ɣöö nɛnɛ ɛ man gaan mi te yɛn kɛ gaat. Please pay attention kɛ jɛn ciek ɛmɔ. Ɛ cäŋ yɔt ni jɛ puɔl. Cäŋ la ciek ni jɛ ɣöö yɛn cia but idu yɛn ɛ gaat. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö bi kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö wuɔ̱ɔ̱ndan dɔ̱ŋ wek kɛ jɛ kɛ gaat ku moc ciek mi ken ji̱ bɔlɔ. Mi nhɔw jɛ ɣöö nɛnɛ cɛ nhök gaan kɛ. Cɛ bi pen kɛ ji̱ ji̱n wur ɛmɔ. Bia tekɛ good connection kɛ kui̱ gaan. Ɛ yäŋ ca wä kuɛn ɛ wur mi dɔ̱diɛn. Bɛ wut in dɔ̱ŋ mɔ bɛ jiö wut ɛmɛ ŋä ɛ gua̱n gaan. Okay? You have to be careful. Lakin mi yɛ ben cäŋ ɛ tëëkɛ mi latdɛ kɛ kui̱ gaan kɛ. Thilɛ mi naŋ ji̱ thi̱n ji̱n wut in niɛw pa jɛ. Ɛnɔnɔ a focus kɛ gaat kɛ kɛ thilɛ ram mi la pen kɛ nhök gua̱n. Tëëkɛ gat mi la nhök ni gua̱n muɔ. Ci bi pen nhök i̱ gua̱n cɛ nhɔk i̱ kɛ wee cia gak yɛn ɛ gua̱n. Gakdun yɛn ɛ gua̱n ɛ kamdun. Kamdiɛn kɛnɛ gua̱n kamdiɛn. Tɔ̱rɔ̱ ŋän bä kɛ la diɛl niɛn ni rɔɔdan. Tëëkɛ ti dee community dan jakä jiäk ɛ tämɛ. Community la luɔth kɛ nɛy ti la̱a̱t kɛ kɛn ti cär kɛ ti ri. Community la luɔth kɛ nɛy ti bum kɛ kɛn ti cär kɛ ti ri. Mi cia kɛ pay attention yɛn kua̱r community. Mi tëëkɛ mi cia li sub community mi ca lɛp. Sub community mɔ bɛ members ni community lɛ bɛ kɛ guiy kɛn diaal. Cɛ rɔɔdɛ bi moc kɛ thaayni ti guiy ɛ gɔw ni kɛn kä thaayni ti kɔ̱kiɛn. Cäŋ cɛ liŋ bä kɔ ŋa mɛ lo̱o̱ community, ŋa mɛ lo̱o̱ community, community ciɛ duun dhɔaaru. Ɛ duun nɛɛni diaal ɛ community. Cäŋ ciɛ liŋ kä kän ɛ la̱t ji̱ kɛ lɛpdu. Don't focus with it. Mi tëëkɛ riɛw mi ci nɛn kä jɛ ram ɔ yɔ̱ɔ̱n ikä. Bɛ i̱ kulɛ wä jiö cuŋ ɛ yɔ̱ɔ̱t ɛ kä cä i̱ go̱r ɔ bä ruac kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n kuäär community. Bi cu ŋa̱c ɛ ɣöö tëëkɛ racdɛ. Ci bi käp kɛ guɔ̱m mi cɛ la̱t ji̱n on that fine. Ɛnɔn kä mi dɔ̱ŋ cɛ jiön ji̱ thank you ɣöö dɔ̱ŋ ci ŋäc yɔ̱ɔ̱t kä cä lɔcdä tɛth cɛ jɔɔc ɣöö ta̱a̱ kɛ community dä. Nɔmɔ is mean a lot. Bia nɛy ti kɔn dɔŋ la la̱t kä community ni kun bia kä lose kɛ ca wee. Ca wee, ca wee, ca lar ci ŋaw cu tenɛ cɛ cu tenɛ cɛ cu tenɛ. Tɔrɔ mu la liŋ ni kɛ kä cɔl i̱ kuäär. Kuäär yɛ jiɛk tɔl yɛ cäŋ ɛ ji̱n i̱ jäl bä. Ɛ ji̱ ram mi jiɛk ji̱ ram mɔ kä thil kuäär ni la moc rɔɔdɛ thaay kuäär ɛ yɛn gak ŋa̱a̱k kɛ ji̱. Ɛ cäŋ lat kɛ ji̱ riet ti jiɛk kɛ ɣöö ciɛ nhɔk ɣa̱c ti thiɛm ɔ biɛ kap. You don't care kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jiɛ ɣöö ci bi dɔŋ wi̱i̱dɛ ciɛ kingdom. Biɛ luaŋ piny later on. Bɛ lɛ wä diël kɛ ram dɔ̱diɛn but ba i̱ wä liak run mi ciɛ luaŋ ɛnɔ mɔ. Nɔmɔ ŋä nɔŋ dee lar yɛ nɛy ti kɔn la nhɔk raan ɛ ɣöö bi rɔɔdɛ volunteer kɛ ɣöö nɛmɛ te kɔn thi̱n a volunteer. Mi wi̱i̱ ciɛth ni kɛ dɔɔr kɛ naath kɛ ɣöö tëëkɛ group ni ti ci puɔm. Gɔaa ni group ɛmɛ gɔaa ni ŋa kä ŋueen. Ciɛ ji̱n kuäär mi thuɔ̱k. Ɛ ji̱n kuäär mi wä no̱o̱ni da̱k wi̱i̱ däk ni yɛ community muɔɔr ci bi ruac ni yɛ. Kɛ ɣöö ti kɛ sign ni ti very important to you. Ɛn thaayɛ dɔ̱diɛn guiy rɔɔdɛ lɛ ɣöö cärɛ mi thilɛ luɔt kui̱du bɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ci community naŋ nikä ciɛ wä ruac gekä keni community ruac kä media. Ciɛ ruic community kä mëë ran mëë la nɛnɛ kä gua̱a̱ri. Ɛ cieŋ luɔ̱k ni luk ci bi naŋ ni ram mi naan dɔ̱ŋ ci moc dɛl mi di̱i̱t. Ram mi ci moc dɛl mi tɔt kɛnɛ ram mi ci dɛl mi di̱i̱t ben yiath kä luk. Ŋot kɛ bikɛ luk päär. Ram mi kam cuɔ̱ɔ̱nɛ mi cuɔ̱ɔ̱ŋ ram mi te dɛl tɔt. Biɛ kam jɛ biɛ jiö ji̱n wala ji̱n ram mi te dɛl di̱i̱t ti duer. Ɛnɔ kɛ ɣöö nɛmɛ tuk de jɛ mɛn jɛ mɛn jɛ mɛn nɛmɛ duer kä ji̱ ciɛ dee lɛl inɔnɔ. Cia ila lɛl kɛ ŋuani nɔmɔ. Ɛnɔnɔ. Nɔmɔ ɛ ji̱n tëëk na nɔŋ la yian kɛ community ni mëë ran. Community ni ti̱ti̱. Ca bä mat kɛ ca lar. Ci nɛmɛ yo̱o̱ tenɛ buni na kɛ telephone bikɛ la community ni kui̱. Kä community ni bia lat bia kul ji̱n kä kɛ lat tit ku yɛn kɛ cuay dɔɔri. Kɛn ji̱ lɔrä ti kɔn ila lo̱k ni ti lät ba rɔ̱diɛn moc kɛ jealousy i̱ ba i̱ ku guɔ̱ɔ̱r ba ŋu lɛl kä ca yio̱w bi lo̱k ŋun bä. Kɛ tɛkɛ nɛy ti la teni kä community kä ci raa la diɛɛl a guic raan ɣöö mi cɛ duɔth thop dɔ̱ŋ ba lɔ yɔ̱ɔ̱c dhɔrɛ. Kɛ nɛy ti la thop raan duɔɔr kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ ɛn ɣöö ci duɔth thop cɛ i̱ pen ɣöö bi cieŋ ciëndu kä cɛ i̱ pen ɣöö bi kuak ti di̱t in go̱o̱ri ni ɣöö. Ŋot ɛ thop yɛn duɔɔr 'cause you still happy, 'cause you still you have a new thing every single day. Nɔmɔ dɔ̱ŋ ba la̱r yɛ. Jɛn gua̱th bi green tɔl a cop cuɔ̱ŋ thi̱n. Bia te mal in diaal. Ti di ɛ kɛn in go̱r wä ba lat kɛ green tɔl a cop. Ani ci lɔcdä tɛth yɛn ɛ diaal caŋ nɛr. Ca yɛ nɛr kɛ mal. Yɛn ɛ diaal a thiec yɛn ŋä 24/7 wä green tɔl, what is wrong with you? Why sin pay ŋuan? Ci la very slow lɔŋ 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 la ti diaal lɔŋ gɔw dɔ la luɔk na community. Cikɛ lät. Thilɛ mi ci la big issues mi dit alɔŋ ba tɛ gua̱th kɛ ti diaal. Ɛnɔnɔ community da ciɛ dhɔra. Family da thiɛk rɛy dɛ lɔŋ ni kɛ pay dhiec. Ɛmɛ ni ɛn pay bä kɛl mɛ. Yeah, kä myself ca accident ca lat ciɛ mëë cia nɛn ca gɔr, but thank God ci puɔ̱nydɛ cɛ puɔl. Ɛnɔnɔ ti diaal ɛ tɔ̱ ca ŋäc jakä I'm very slow kɛ ta̱kɛ a lot of things. Ti ci come up at time, at short time, ti ci ben kɛ short time. Ɛnɔnɔ ca ŋäc jakä just ca la very weak a little bit. But I'm still with you guys. Nyin kun diaal ɛ diɛn kɛ nɛɛnɛ kɛ guɛyä kɛ kɛn ciöwni kun diaal ɛ kɔn dɔ̱ŋ. Te thi̱n ɛ ji̱n ɣöö luaŋnɛ rɔ ran wi̱c ca̱pä. Mi tëëkɛ ram mi tëëkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ ɛ cäŋ tëë mi lo̱o̱kä jɛ. Läthni ɛ piny ɛnɔ mi lo̱o̱kä jɛ ɣɔ̱ cuŋni kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö run bɛ wä ca̱r. Kɛ min ci lät kä jɛ kɛ ɣöö ɛn ni raan tëëkɛ ji̱th kä tëëkɛ waŋ. Guɛynɛ rɔ̱dan la wä pär kɔn. Kuoth cɛ kɔn ca kɛ kɔn the same. Okay. Nɛy diaal pärkɛ. Kä yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci raan ben kɛ ciɛ mani wi̱i̱ wanɛ. Dɔ̱ŋ ci ben kɛ muɔɔr, ci ben kɛ dämuɔɔr, ci ben kɛ guur, ci ben kɛ gaan muɔɔr ti ca bä kuɛn wanɛ. Ci family dun cɛ rɔɔdɛ pä. Mi tëëkɛ mi ci mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk ɛn ɔ luäŋ yɛn ɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bia cuɔ̱ŋ thi̱n. Lakin no̱o̱ŋɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn puɔ̱nydun. No̱o̱ŋɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn ti rɛp jiökiɛn no̱o̱ŋɛ kɛ puɔ̱nydun. Luaakɛ tuuk kɛ rɔ̱dun kɛɛl. Kodi i̱ yɔm wä yɛn duundu la̱t kɛ nɛy tɔ̱ bia kä go̱r. Tämɛ tɛm mi ci nɛy lo̱k kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ kä raan ben kɛɛl kɛ man wi̱i̱ wanɛ. Mi bia liŋ mi gɔaa yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci raan ben kɛɛl kɛ man. Ko i̱ yɔ ciek di̱i̱t ci ben wi̱i̱ wanɛ bɛ go̱r wä nyin gan kɛ mɛni nyin gan gan kɛ. Yɛn nɛy tɔ̱ te kä community mɔ la̱t kɛ. Mi tëëkɛ duun mi ci tuɔɔk ci gɔɔydɛ dee bɛ nɛn. Ɛ biɛ kulɛ guic ɛ ɣöö muɔɔr tuuk. Ɛ cäŋ lätdi duun ɛ 24/7 you are happy kɛ ɣöö nyuuth ji̱ ciaŋ gɔɔy. Lätdi roolɛ as a mother. Cäŋ tëëkɛ mi dɔ̱ŋ ci jek. Cäŋ tëëkɛ mi cɛ wä liŋ kui̱du cɛ i̱ dee mi yuat puɔn. Cɛ i̱ dee mi moc kɛ counseling word. A dɔ̱ŋ dee ji̱ lɛ jiɔ nyaada lɔcdu kɔc. Ciɛ gatdä a lɔcdu kɔc lakin ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Ɛnɔnɔ cu diɛɛr kɔn mɛ tenɛ wanɛ bi nɛ bi wäni bikɛ la cup ɛ cäŋ ci pua̱ny kɛ cup riet mɔ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä gat di tɔt mi tɛɛk kɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ mi ci ram mi di̱t ɛ la riet riet mɔ. Lakin tɔ̱rɔ̱ kɔn nɛy tin kɔn ɛlɔ̱ŋ kä raan man no̱o̱ŋ. La guic nɛ ɣöö nɛnɛ mi lät nɛ ɛlɔ̱ŋ kä community yuɔth kɛn nɛy. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö thil ram mi no̱o̱ŋ boydu nhial mi tɛɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱. Bi latda bɛ la very slow. Cuarɛ ji̱ guic kä nɛnɛ ɛn ruac latdɛ ɛ cɛ te lo̱cni nɛɛni diaal. Te lo̱cni nɛɛni diaal ɛ jɛn ɣöö mi ken kɛ bä raar ɛ ka̱n ɛ la̱t yɛ mi cärä kɛ nɔmɔ. We still doubt you guys kɛ ɣöö ciɛ rolun ca play. As kɛ nɛy ti di̱t kɔn dɔ̱ŋ ci Kuoth kɛ nööŋ. Rɛy gaan ti ŋäc raan ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan tekɛ man, but kä raan ben kɛ man kɛl. I just need to say ɛ ɣöö di la man ram ɔ. Cäŋ la̱rä ni jɛ wädɛ ci puɔ̱nydɛ bi cop kudɛ bi puɔ̱nydɛ buɔ̱m kɛ jɛn jɔwdä nɔmɔ kɛ ɣöö bɛ pa̱a̱r kɛ jɔw man. Kä bɛ ŋa̱c ɣöö ɛn gua̱a̱th bi nɛy rum thi̱n ɔ bɛ ŋa̱c ɣöö ɣän i̱ cä guil. Tɔ̱rɔ̱ run mi wä nɛy wä very slow kä ti la la̱t kɛ kä community yɛn mani gan tin kɔn ci ben kɛɛl kɛ gaatkun. Kä la go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö kɔn ɛ ti ruac ti dee nɛy yɛ luäk kɛ nyin gankun kɛ ɣöö ŋäcnɛ ciaŋ nuäärä. Kä go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö ba nyin gankun la̱t kɛ ciaŋ nuäärä. Mi wä yɛn ɛ la nɛɛn ɛ la ɣöö ci nɛy la cupɛ bi duŋ gatdu du wä gɔaa. Kɛ ɣöö ci raan a la ri̱i̱c ɛ ɣöö ci raan a ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n thilɛ role mi ku play as a mother. Kuɛ pay attention riet ni mi ca la̱r yɛ thilɛ lo̱cni kɔ kɔn diaal. Ɛn ni ram mi rɔm gaat kɛ kärɔadɛ. Ɛn ni ram mi thilɛ man mi ci nööŋ wi̱c ci lɔcdɛ tɛth kɛ community la community dɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mani ti nɛn kɛ jɛ mi tëëkɛ mi ci ŋɔ̱ŋ mi tëëkɛ mi la̱tkɛ kä kɛ bɛ wä tekɛ man. Kɛ ɣöö go̱o̱r muɔɔr mɔ go̱o̱r ɣöö bi duŋ gatdɛ min dieth jɛn bi ɛ wä la̱t kä jɛ. Lakin kä ji̱n ti kɛ wäŋ kä ti kɛ ji̱th kä ti kɛ ca̱r. Ci bi nhɔk bi wee nöök. Ŋän ca ŋä bi la yuɔ̱thkɛ gua̱a̱rdan tëë mi go̱o̱rkɛ ɣöö go̱o̱rkɛ ɣöö tëë mi bä wä la̱t ikɛ ɣöö bɛ wä gɔaa. I̱ yɔw mi tëëkɛ mi ŋɔ̱ŋä bä la ŋän kärɔadä. Cä yɛ go̱o̱r, I'm not going. Kɛ ɣöö gɛɛrɛ ni ja̱thdä, my energy is mine. Okay, jɔwdä ɛ duundä tuɔ. Nyin kä tin kɔn a ŋa̱c ɛ länidiɛn kɛ nyin kä. Okay. I'm not going. Bi nyuur, bi yio̱o̱k ku nyuur, bi puɔ̱nyni nyuur. Bɛ tekɛ mi diw rɔɔdɛ kɛ ɣöö mi ci wä dɔ̱ŋ dee wä te gua̱a̱m tɔn bi la̱t. Tɔ̱rɔ̱ kɛ kɛn kɔn la go̱o̱r kɛ ɣöö community la jak jɛ kɛ strong kɛ tëk kä kɛ di̱t. Kɛ kɛn kɔn la bum community, community la ni thi di̱t. Kä cɛ thiɛ ŋuɛ̈tni ti kɔn dɔ̱ŋ dee community bä dee käp. Kɛ ɣöö ŋuɛ̈t thilɛ ŋuɛ̈t mi diɛɛr ɛ tämɛ kɛ riɛk ram mi dɔ̱diɛn mi guiyɛ la ɣöö nɛnɛ cikɛ maar. Thilɛ. Mi derɛ ni ɛn nyuur ɛ dɔ̱ŋ derɛ gɛɛr.